Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hwnkhe chwng tini kisa New Year ni picnic chanani vlog khaimani, chwng tini kisa New Year celebration khainai. Haini bagwi rang collection khai tongmani. Hwnkhe paithak jora chini vlog no nai tongdi. Tei like khaidi, subscribe khaidi, share khaidi. Chwngno chajagwi tongkhe support khaidi. Guys, hwnkhe chwng tabuk haijak kisa. Haroni. Hello guys, hwnkhe chwng tabuk phaijak hati khaina bagwi, tini picnic bagwi sab sabo. Rep, iko tamso, rep Tiprajwk bo sak paijak, rep Tiprajwk khwnai, nobo nangwi khwnai ransajak. Iko tok nakharo 5 kg mangnwi. 50 taka hoise na? 20 taka, 30 taka. Sorry, 50 taka rokno sari rwo. Tei abo chini hati rok, piyaj rok. Hello guys, hwnkhe tabuk chwng lengjak tini chalai nai tongo o jaga Petla dogano. Ang maisa kana. Wngkha, sakari rep Tiprajwk, sakari kisa. Rep Tiprajwk phaijak tini, tini rep thok songlainai, tini khe. Ta mokol phurjari jon khasa. Maliya. Hello guys, hwnkhe chwng tabuk lengjak. Haini bagwi tiffin chai tonglai chwng tabuk jaga bazar hati khaimani khaimani lengjak. Rep Tiprajwk tongo. Kisa mane ano tiffin rok chamani bwswk ma tongo sakadi. Ma thogo ang favorite chwngma life no sinai buini no salimo hai phano. Hai phano share khe rikha na tini. Ang sas kam phunukha de. Hello hwnka de. Hello guys, hwnkhe chini tinini party protein obono. Khe tini sap sap phai sok paijak, sap sap manjak bai khe oro. Nong masa masa sok paijak ko borok jotono. Nong tini prothom no swngna nai chini bono swkang swngnai Chutki Khajang no. Kisa sai khna khe nwng bono sok paima kwlai kha. Ang Bangladesh sok paimo. Bumung rok hwnkhe tamo wngkha? Rep Tiprajwk. Rep Tiprajwk ni logi tongo bini PA. Khe nwng bono sok paima kwlai kha. Ke ke thai thai sabai khe nang kisa. Ma hai bo sanai kwbangma kok. Ke bono sok paijak. Ang tini CPM ni kaisa manwi masa wngnai tabuk last wngjak. CPM manwi masa wngnai. Hwnkhe cherry no bo thai thai swngnai, cherry thai thai sakari kisa vlog o, chini vlog o sakari kisa. Chwng kha tini picnic chanai Happy New Year ni. Ee, current thangkha. Iko, naima khana norok chini, tini last party chini New Year ni abono. Garo phai sok paijak, rep Tiprajwk sang. Rep Tiprajwk swngna swngnai, bono swngna swngnai. Bwkhanai bai tini khai ke design khe nai kisa. Maya tini. Kai borok sok paijak kho. Cha hung tongo ha jaga. Tei ang ready khai tongo. Oro chini tok bahan tongo. Khe tei pun bahan rok khe songjakya kho. Abo pun si kwrak jakya kho. Hwnkhe tabuk chwng obo songnai ready khai tongo. Nong nai mannai chini vlog o paithak nai tongdi tok bahan obo. Khe chini ko mui ready wngwi tongo tabuk. Mui ready wngwi tongo. Gona bagwi. Rockstar bai gundang. Do gan se rockstar. Do ana hello hello. Tabuk party ready wnglaijak. Tini vlog ni party wngkha. Hello guys, Happy New Year 2023. सब न्यू ईयर का एंजॉय करना, हम लोग भी एंजॉय कर रहा हूँ, खरांगदी भी एंजॉय कर रहा है, तो आप लोग भी एंजॉय करना हम लोग के साथ। Kosomti bisi laijak kosomti. Da. Khrangti ride. Padul ride. Khrangti ride. Ai chero ride na. Pian dance ride. Ai khrang. Bo sakini manjak khrang. Badol re. Happy New Year. Happy New Year, maidi. Jumke, jumke, jumke. Ah, jumke. Ah, jumke. Hello, jumke. Jumki bai ko, Jumki bai. Bonjona. Jumki bai Bonjona. Happy New Year!